Ndi nthawi ya nkhani ndipo kupatsirani nkhanizi ndine komiti za nyumba ya malamulo zayikira kumbuyo ganizo lokhazikitsa zidindo za msonkho pa katundu amene amalonda amayitanitsa kunja ponena kuti mchitidwe wozembetsa katundu ukukhudza ntchito yotolera misonkho mdziko lino. Apa mpando wa komiti za malonda ndi mafakitale zachuma komanso za umoyo ndiwanena izi dzulo atayendera chipata cha Salati chomwe chili kumalire adedza ndi Mozambique komwe amalonda akumagwiritsa ntchito kwambiri kulowetsa katundu mdziko lino osalipira msonkho. Franklin Mtambalika ali ndi nkhani yonse. Bungwe lotolera misonkho la MRA lati kusowekera kwa chitetezo mzipata zina zolowera mdziko lino kukolezera mchitidwe wolowetsa katundu mozemba kuchokera m'mayiko a Mozambique ndi Zambia mwa ena. Pofuna kuthana ndi vutoli posachedwa apa bungweli lidalengeza kuti likhazikitsa msonkho pa masitampu omwe azimatidwa pa katundu ochokera ku mayiko ena monga mowa omwe umapezeka mdziko lino osalipira msonkho. Pofuna kumva zambiri pa nkhani lolemba bungweli linakonzera ulendo makomiti a nyumba ya malamulo motsogozedwa ndi apampando a komiti yoona za malonda apo Nkhoma. Anzathu a MRA ali ndi mapulogalamu awiri omwe afuna kuti achepetse za smuggling. Mukabwera mozembetsa katundu olowa nawo munomo wa business makhala kuti tataya msonkho omwe tikanatolera akanagwiritsa ntchito za boma zingapo zonsezi za zipatala ma AIP. Polankhula kwa atolankhani utatha ulendowo mkulu wa bungwe la MRA ya John Biswick wati akufuna kuthana ndi vutoli poonetsetsa kuti katundu sakulowa mdziko lino mwachinyengo pomwe akuchita zokambirana ndi anzawo mdziko la Mozambique. Ntchito yokhazikitsa msonkho yakumana ndi maganizo osiyanasiyana pomwe ena akudzudzula bungweli ati pokhazikitsa misonkho yosakomera amalonda. Boma lakhazikitsa thumba la 1 billion kwacha lothandizira kulimbikitsa ntchito za mabungwe omwe si aboma ndi pempho loti mabungwewa alimbikitse ubale ndi mabungwe ena akunja pofuna kupeza njira zochepetsera mavuto osiyanasiyana omwe anthu akumana nawo mdziko lino. Nduna yoona za kusasiyana pakati pa amayi ndi abambo Jane Sendeza yati nthawi yakwana yoti amabungwe omwe si aboma adzigwira ntchito mokomera nzika zonse. Christopher Sande ali ndi nkhani yonse. Kwa nthawi yoyamba mabungwe omwe si aboma adzitha kupeza chithandizo cha ndalama zogwiritsira ntchito pomwe pano boma lakhazikitsa thumba la 1 billion kwacha. Nduna yoona za kusasiyana pakati pa amayi ndi abambo Jane Sendeza apempha mabungwewa kuti alimbikitse ubale wabwino ndi mabungwe ena akunja pofuna kuonetsetsa kuti anthu maka kumadera kumidzi akupeza chithandizo choyenera. NGOs ma civil society organization amathandizira pa chitukuko chifukwa boma paloka silichita zonse yani. Timaonanso kuti ma NGOs komanso civil society imathandiziranso. Potero titatha msonkhano umene uja kunakhazikitsidwa ndito a president adapereka ndalama kuti Minister of Finance atipatse ndalama kudzera ku bungwe limene la NGO Regulatory Authority ndalama zimenezi 1 billion malawi kwacha kuti zithandizire ma NGOs athu amene akhala kuvutika mwa njira zosiyanasiyana makamaka kuti ena mpaka nakuti achite register kumene kumalephera. Polankhulapo mkulu wa bungwe la Angola Edward Chileka Banda akukhulupirira kuti thumbali lilimbikitsa mabungwe kugwira ntchito yawo mwachilungamo. Ndi tikufuna kuti ndalama imene ipite ithandizire mabungwe aja akhale mabungwe amphamvu komanso kuti aonetsetse kuti akamagwira ntchito yawo ndi boma pali kugwirizana bwinobwino osati wina akupanga zake wina akupanga zake chifukwa kuti ngati dziko tizingozungulira pamodzimodzi koma tikamagwira ntchito kuti tikufuna tithetse njala kuti mabungwe amene saboma akupanga chani. Woyimirira gulu la mabungwe mu mzinda wa Blantyre Amenadi Nyirenda wati ali ndi chikhulupiriro kuti ndalamazi zithandiza kwambiri mabungwe omwe si aboma kukhala ndi upangiri oyenera komanso kugwira ntchito zawo mokomera nzika za dziko lino. M'malo mwa Zodiac ndine. Dziko la Malawi lasayinira mgwirizano opititsa patsogolo ubale komanso ndale ndi dziko la Ukraine. Nduna zoona ubale wa dziko lino ndi mayiko ena Nancy Tembo ndi Dmytro Kuleba nduna yoona nkhani zakunja ya dziko ya Ukraine asayinira mgwirizanowu ku Lilongwe. Mwazina mayiko awiriwa akuti athandizana pa mndale malonda ndi chuma luso la sayansi zokopa alendo chikhalidwe komanso maphunziro mwazina. Unduna wa zaumoyo wati dziko lino sili kuchitabe bwino pa ntchito yolimbana ndi nthenda ya malungo yomwe
inakhudza anthu 6 million komanso kupha ena oposa 1600 chaka chatha chokha. Nduna mundunawo akhumbidze Katondo Chiponda yanena izi kulilongwe pa maphunziro amayiko ena mu Africa okhudza nthenda ya malungo komwe ati dziko lino likutsalira chifukwa pakufunika kuchita bwino. Western Guta ali ndi nkhani yonse. Polankhula pa maphunziro a nthumwi za maiko 8 amuno mu Africa, nduna yoona za umoyo akhumbidze Katondo Chiponda yati nthendayi yomwe imapha kwambiri ana kuposa nthenda zina iyenera kugonjetsedwa mwa njira iliyonse makapo olingalira ndondomeko zochuluka zomwe zakhala zikuchitika kuti ithe. Achiponda ati maloto achitukuko kwa chaka cha 2063 akuyenera kutheka zaka 40 kutsogoloku, koma ali ndi mantha kuti sipadzakhala okwaniritsa komanso otsogolera dzikoli ngati ana adzingofa chotere. Iwo aonjezera kuti aliyense atenga udindo oteteza ana ndi amayi komanso osangoona malungo ngati nthenda chabe komanso kuona mavuto omwe nthendayi imabweretsa. Koma kunduna za moyo timayika chidwi kwambiri pa nkhani za wana. Mukuonetsetsa kuti mwina mankhwala mwina wankulu athu muso koma kuwanaku timakhala kuchidwi kwambiri makamaka nkhani yakatemera. Chifukwa katemera uja amene timapereka kwa wana amandi amakatemera osiyanasiyana matenda osiyanasiyana. Matenda enaja ndionena kuti mwana akadwala alibe mankhwala ndi kuti amwalira. Chifukwa chake thandizo limene tingampatse mwanayo nkuti alandire katemera. Ndiye tikuyesetsa ndithu muja ndakambira kuti tili kumaboma 12 Malawi muno. Kumaboma umene kujako mukapeza kuti olo health center kwenikweni kumudzi amapezeka katemera ameneyo wa malungo. Mkulu wa bungwe la WHO mdziko lino Dr. Nema Kimambo wati akuvomereza kuti katemerayo ayenera kukhala ongoonjezera, koma anthu afunika aphunzitsidwe mokwanira kusintha maganizo pamomwe amachitira polimbana ndi nthendayi. Chaka cha 2019 dziko lino linayamba ntchito yoyeserera katemerayo m'maboma 11 mwa ana oyambira miyezi 17 mpaka zaka 5, pomwe limagwiritsa kale njira zina monga kupopera mankhwala ndi kugawa masikito othira mankhwala ophera udzudzu. Ndine Western Guta kulilongwe. Akatswiri azakafukufuku a Mwapata Institute akuti chiwerengero cha achinyamata omwe akutenga nawo mbali pa zaulimi chachepa mdziko lino ndi 7% mzaka makumi awiri zapitazi. Mulipoti lomwe bungwe latulutsa dzulo lati pomwe 83% ya achinyamata amachita nawo zaulimi mu 2010 mu 2024 chiwerengero chili pa 76%. John Pogayuni ali ndi nkhani yonse. Lipoti ili lomwe bungwe la Mwapata Institute latulutsa lero lati chiwerengero cha achinyamata omwe akutenga mbali pa ntchito za ulimi chatsika mdziko lino. Lipoti ili lati mu 2010 83% ya achinyamata ndiwo amatenga mbali pa nkhani za ulimi, koma pofika lero chiwerengero chatsika ndi 7% kufika pa 76%. William Chadza ndi mkulu wa Mwapata Institute ndipo akuti pakufunika kuchitapo kanthu kuti achinyamata adzikopeka pa ntchito za ulimi mdziko lino. Tinaonanso kuti chiwerengero cha achinyamata amene ali kugwira ntchito zokhudzana ndi ulimi chikukhala chikucheperachepera pa zaka 20 zimene zapitazi, komanso achinyamata akuoneka kuti akukumana ndi mavuto ambiri monga ngati kuti apeze ndalama zimene angagwiritse ntchito ngati capital mu ntchito zawo za ulimi ikukhala kuti ndiyovutirapo, kuti apeze mwayi wa misika imene ili yokhazikika ikhoza kuwathandiza kupeza ndalama zochulukirako so ndiyochepa. Bungwe la Mwapata Institute linachita kafukufukuyu a National Youth Council of Malawi NICOM atalipempha kuti litero. Mkulu wa NICOM Alex Chapota watiuza kuti atsatira malangizo omwe Mwapata Institute yapereka kuti achinyamata ambiri adzitenga mbali pa ulimi. Nkhani imene yapezeka mmene mumu ilipatsa ndithu mphamvu kuti zimenezi tizichite mwadongosolo komanso momvetsetsa pa zinthu zimene achinyamatawo amakumana nazo. Mwachitsanzo pakafukufuku ameneyi paonetsa kuti achinyamata amakhala mavuto kupeza mwayi wa ndalama, access to finance and capital. Nkhani imeneyi tikambirananso ndi iwo amene ali adindo pa nkhani imeneyi kuti zoonadi zitheke kuti achinyamata apeze umwayi umenewo. Theka la chiwerengero cha anthu mdziko la Malawi lomwe limadalira ulimi pachuma ndi achinyamata, koma ngakhale zili choncho ambiri mwa achinyamatawa omwe akutenga mbali pa ulimi mdziko lino akuchita ulimi omwe siwopindulitsa. Ndine John Paul Kayuni malo mwa Zodiac. Tsopano tione momwe ndalama yakwacha ikuchitira pa msika poyerekeza ndi ndalama zina zikuluzikulu pa dziko lapansi malinga ndi banki yaikulu ya Reserve.
umu ndi momwe ndalama yakwacha ikuchitira pamsika poyerekeza ndi ndalama zina zikuluzikulu pa dziko lapansi malinga ndi banki yaikulu mdziko lino ya Reserve. NBS Bank yasainiana mgwirizano ndi aite lalowerapo pa nkhani yokhudza ndalama zakipukuta misozi kwa manja 18 omwe anasamutsidwa popereka malo oti amangepo college ya Mberwa m'boma la Mzimba. Mmodzi mwa maloya a Victor Gondwe wati kampani ya maloya ya John Tenson wati iwo analembera kale kalata mkulu wa zamalamulo pa khumbo lawo lotengera nkhani ku khoti ngati boma lalephera kuchitapo kanthu potsatira zomwe malamulo amanena pa nkhani yotenga malo awena, koma mkulu oyimira boma milandu Thabo Chakaka Nyirenda watiwo sanalandire kalata iliyonse kuchokera kwa maloya awa yokhudza nkhaniyi. Vanani Nyirenda ali ndi nkhani yonse. Malinga ndi mmodzi wa maloya yemwe akugwira ntchito nda Youth Watch Society a Victor Gondwe, iwo alowapo pa nkhaniyi chifukwa cha madandaulo omwe alipo oti popereka ndalama zachipukuta misonzi kwa mabanja okwana 18 omwe anasamutsidwa kuti apereke mpata omanga college ya Mberwa, malamulo ogwirira ntchito sanatsatidwe. Agondwe ati iwo apempha thandizo la ndalama kuchoka ku Southern Africa Litigation Center zoti zithandizire nkhani ikafika ku bwalo la milandu, ngakhale kuti padakali pano mabanja awa aziwathandiza pa nkhani za ku khoti mwaulere. Iwo ati analembera kale ofesi ya mkulu woyimira boma pa milandu pa khumbo lawo lotengera nkhani ku khoti maka chifukwa cha madandaulo oti boma sinatsate malamulo okhazikika popereka chipukuta misonzi kwa mabanja awa. Nalembera kalata Attorney General kuwauza madandaulo a anthuwa ndi kuwapasa notice kuti ngati boma siliyankha ngati tingakane pa zifukwa zosamveka bwinobwino ndi nkhani ipitiriza mpaka kupita ku khoti. Ndiye timafotokoza process imeneyo, timafotokozanso process kuti malamulo akuti chani munthu akamasamutsidwa ngati iwo amene anasamutsidwamo chifukwa kumwombera uzakhala pano malamulo ake ndi otani, pakhale notice yokwanira, pakhale chipepeso chokwanira, komanso pakhalenso ndondomeko yowasamutsa anthuwa kukasiya kumalo kwinako. Amese Muhoni, mmodzi mwa anthu amudzi mwa Chisusu Nyirenda omwe anasamutsidwa, ati iwo anangopatsidwa ndalama zokwana 250,000 kwacha zomwe ati zochepa kwambiri pofanizira ndi malo komanso mitengo ya zipatso zomwe anali nazo. Tikufuna kuti boma litipase malo olima komanso litipase madzi. Nanga tikuvutika pano pati matunga kwa tali kwambiri, timavutika kwambiri ndi madzi, koma si madzi otetezeka, amakhala ndi zinyalala. So ineyo ndaoneka kuti ndapereka malo awiri, ena amanga university, ena ndatenga anthu aja kuwapasa malo anga. Ndikuvutika poti pano pandilibe munda wolima. Padakali pano mkulu woyimira boma pa milandu Thabo Chakaka Nyirenda ati iwo sanalandire kalata iliyonse kuchoka kwa maloya amenewa yokhudza nkhaniyi. Bungwe la Youth Watch Society mogwirizana ndi Southern Africa Litigation Center akugwira ntchito yopereka mphamvu kwa amayi maiko akumwera kwa Afrika. Malo mwa Zodiac ndine Vanani Nyirenda. Mkulu wa nthambi yoweruza milandu mdziko lino Rezin Mzikamanda wachenjeza omwe amaononga ndi kuba zipangizo za magetsi kuti mabwalo a milandu aziwapasa zilango zokhwima. Mzikamanda ayankhula izi mu mzinda wa Blantyre pamwambo omwe bungwe la Eskom linakonzera magulu okhudzidwa owazindikiritsa za lamulo latsopano lothanirana ndi mchitidwe owononga zipangizo za magetsi. Tindi ripoti. Mkulu wa mabwalo oweruza milandu mdziko lino Rezin Mzikamanda wati malamulo atsopano omwe mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anasayinira mwezi wa Juni chaka chino akupereka mphamvu kwa oweruza milandu kupereka zilango zokhwima kwa onse omwe amaononga ndi kuba zipangizo za magetsi. Lamulo limene lofunikira kwambiri labweranso pa nthawi yake chifukwa monga mudziwa mdziko muno mwakhala mukudandaulidwa kuti zida za Eskom zikubedwa, zikuonongedwa, magetsi akubedwa, ndi masentesi ake anali ochepa, koma lamulo latsopano likukweza masentesi amenewo. Mkulu wa bunge la Eskom akankwamba kumwenda ati bungweli likutaya ndalama za nkhani kamba kanchitidwewu. Vuto imene ndalikulu kwambiri maka akamati unongere ma transformer kapena kudula malaini kumene zimatikhudza manjira awiri. Njira yoyamba ndi kuti katundu uja tinoti tipange replace, ndi mamoti tizikhala busy kupereka magetsi kwa anthu anyuwani
timabwereranso mbuyo kukapanga replace zimapanga vandalize mina sinkhale ndalama zambiri koma ndalama yambiri imene imakhala ngati kuluzika ndi revenue imene sikomimene titolere kwa anthu akamagwiritsa ntchito magesi kapena zipatalaso makwati zipatala mankhwala ena ngofunika akhale mfriji. Naye mkulu wa polisi ku chigawo chakumwera cha ku Zambwe Ano Kaira wati malamulo atsopanowa akulimbikitsa polisi kumanga ndi kutsegulira milandu anthu onse omwe akumachita ntchitidwewu. Mwazina malamulo atsopanowa akupereka mphamvu ku mabwalo a milandu mdziko lino kupereka chilango chokakhala ku ndende kwa zaka 30 opanda kupereka mwayi kwa anthu opalamula milanduyi kupereka chindapusa cha ndalama. Munkhani za masewero timu ya Chitipa United yalowa mu mgwirizano wa zovala zosewerera mpira ndi kampani ya Vitalite Malawi yomwe imagulitsa zipangizo zowunikira zoyendera mphamvu ya dzuwa. Mu mgwirizano omwe ndi wa 9 miliyoni kwacha, kampani ya Vitalite Malawi yapereka ku timu zovala zosewerera pakhomo ndi koyenda ma tracksuit kwa osewera ndi aphunzitsi a timuyi mwa katundu wina. Samson Makutu ndi mkulu wa zamalonda ku kampani ya Vitalite. Ife takaleza kuti tifika ndi timu ya Chitipa United chifukwa cholinga chathu monga ife kampani ya Vitalite ndi kufikira kwa anthu a madera komanso m'mamidzi imene ili ngati Chitipa United. Timagwira ntchito kwambiri komanso makasitoma athu ambiri ndi anthu a m'madera m'menemo. Sono kudziwa kuti ife tidziwike mudzera mwa Chitipa United tinaona chikhala chinthu chabwino chifukwa timu ya Chitipa United ndi timu yoti imatsatidwa komanso imathandizidwa ndi anthu a m'madera mwawo. Muzera mu chithandizo imenechi tikuyembekeza kuti apapa anthu amene samadziwa kuti Vitalite ndi chani kuchitipa kuno akuyenera kudziwa kuti Vitalite ndi chani. Panopa madabwa kuti a Chitipa United ali pa mgwirizano ndi a Vitalite ndidziwa kuti munthu afunsa kuti a Vitalite ndi chani ndipo tili kuthekera kukafikira anthu amene tikuyenera tiwafikire mu njira yokhala makasitoma athu. Avanso ndipo pamapeto pankhanizi koma tisanasiyane titionenso mili.